ku kabelu di dia siginti, minhas. Oi meninas, firme forte, bem-vindo a mais um vídeo na canal. Meninas, hoje, vídeo de hoje é mesmo assim, bem vida real, de pijama, toca na cabeça, pamodi. Pamodi é um vídeo que é bastante pedido pa meninas, lá na Instagram principalmente, meninas ta pergunta modi ki N ta ruma nha kabelu dia seguinte, né? Pamodi bu ta faze un finalização hoje top, dipôs bu ta deta kel outro dia, Às ves ta manxe bagunsadu, ka ta manxe di kel jetu ki bu ki bu ta gosta, mas pa tudu ten un soluson, ten un prátika, minis, di nu da un jetu sinplis i prátiku na nos kabelu. Nton, li sta pa mostra nhos modi ki N ta da jetu nes kabelu na dia siginti. Nton é isu, minis. Mas pa bu ten tanbê un bon day after, bu kabelu ta iziji alguns kuidadus antis di bu deta, né, minis? Pamodi si bu durmi ku bu kabelu tanbê di kualker jeitu, ka ten un santu milagri ki ta faze-u korda ku un kabelu bunitu na dia siginti. Nton ten ki ten, sin, alguns kuidadus. I mi un di kes kuidadus ki N ta ten, sin, é uza un toka di setin, minis. Ya, kel nha toka li. I prósimu kuidadu ki N ta ten. Nhos bai di mi, nhos ta pui toka di setin, kabelu ta fika la asi, tipu un bakaxi. Mas prontu. Mesmu asin, asves el ta bagunsa, pamodi alves toka komu é di setin, asves ta disliza i tal. I otu kuidadu tanbe ku pudi ten é uza un fronha di setin, si bu ka ten toka o si bu ka gosta di durmi ku nada na kabelu, pamodi ta nkomodau, bu pudi opta pa un fronha di setin. Mas tanbê un otu kuidadu minhas ki N ta ten sénpri é uza un ilástiku largu ki N ta poi nha kabelu, N ta prende-l sénpri tudu pa riba. Asvês N ta skese di uza toka, mas nha ilástiku kabelu tudu pa riba N ka ta skese, pamodi N gosta di durmi mésmu ku kabelu tudu pa riba. É un ilástiku mésmu largu minis di uza. Ó é kabelu. Bu ta tra, mas ta kontinua la di riba do mésmu jetu. Mas prontu minis. Trukis, kuzê ki N ta kumesa na faze? Primeru N ta kumesa na abri es kabelu ki ta kontinua do mésmu jetu la di riba, né? Ta kontinua ta abri-l, ta puxa-l pa baxu, asi. Puxa, puxa. N faze nha finalizason axa antis di onti, nton pur isu ainda kabelu sta ku difinison, mas ku pasar di dias asves el ta kaba pa perde kel difinison i fika ku mas vulumi. Nton nha primeru prátika ki N ta faze. E abri já es kabelu ku mô, já ta da un otu ar, mas na mesma e ka ta fika. Modi inda ta fika ku kel dizenhu di prezu ki ilástiku faze. Nton, pasu siginti é nton pega un água, bu pode pega un água, un borifador ku água ô un protetor térmiku, minis. Ami N gosta uza di protetor térmiku tanbe pamodi na siginti N ta ben uza sekador, né? Nton já ku protetor térmiku bu kabelu já ta sta protejidu. Má si bu ka ten protetor térmiku, água tanbe ta sirvi. Dipôs si bu kizer bu pode uza un óliu ki ten proteson térmika, ta da super sértu. Nes kazu gósi N ta ben faze ku es protetor térmiku. Nton, primeru pasu ki N ta faze, nton N ta burifa tudu frenti di nha kabelu li i tras ku es protetor térmiku pa pode sai kel marka di ilástiku ki ta fika na kabelu. N ta kumesa ta masaja asi ku mon. Mas un otu truki tanbe pa kenha ki gosta di uza agua é uza kel mésmu kremi ki bu uza pa bu finaliza kabelu, bu ta poi na borifador, bu ta sukudi ô ku un bokadinhu di óliu, dipôs bu ta spalha tanbe pa tudu kabelu asi, ta bon? Du mésmu jetu ki N faze ku protetor térmiku. Ami na inísiu si ki N ta fazeba ku borifador ku un bokadinhu di água, mas gósi dipôs ki N sta ta uza kel protetor térmiku li ta da super sértu ku nha kabelu, N ta adora i el ten un xeru maravilhozu. Prontu, dipôs di pasa protetor térmiku, N ben pasa un bokadinhu di óliu pa tudu kabelu até pa pontas. Nha óliu ki N ta uza sima nhos sabe é kel li da Go Bio, óliu di koku. Sta em stadu sólidu. Nton, N ta tra un bokadinhu ku unha. Pasa na mon. Assim, ó. Ta desfaze tudu. Dipôs disu, N ta pasa pa tudu pontas di kabelu. Ma sen puxa txeu pa ka dismanxa kes un bokadu di kaxus ki ta fika na ponta. I dipôs di ólhu, tanbê N ta ben uza kel un bokadinhu di kremi ki N uza. Meu Deus! De vida própria. N ta ben uza kel un bokadinhu di kremi ki N uza pa N faze finalizason ku el, ki foi kel kremi di meus kaxu di sinema. Minis ka sta na fin. Koitada di mi, N ka pode sta nen sen es kremi li. Ta ben uza tanbe un kuantidadi pikena. Konta pa pasa tanbe na frenti i ladu di kabelu, ke pa pode sai konpletamenti markas di ilástiku. Pa kenha ki ta faze ku kremi na burifador, tanbe ta da super sertu. Nton, pode pula kel pasu li, ka meste ki poi kremi na mon pa aplika na kabelu, ja ki dja bu poi na burifador. Mi komu N uza so protetor térmiku, pur isu N sa pasa un bokadinhu di kremi, ki pa pode da un txan a mas. I tra kel koisa. Prontu. Dipôs di ka umidifika nha kabelu pur konplétu ku protetor térmiku, kremi i óliu, já dja sta protejidu pa nu bai pa pasu siginti ki é uza sekador. Nton gósi N ta ben pasa sekador tanbê pa tudu nha kabelu ki é pa N da-l kel vulumi, kel txeu pa N dexa-l di jetu ki N gosta. Minha sa toa sempre nta ba ta puxa nha cabelo pa cima assim, ke pa ke pa pode stica mesmo di kel marcas di elástico ki tinha tudo. Kre odja família à vontadi Si prubléma surji nu ta manti Firmi, forti, firmi, forti Firmi, forti, firmi, forti Firmi, forti, firmi, forti Firmi, forti Yo, ka ta konsigi agrada otus sin ka satisfaze nha kabésa. Es fla-m pa N pratika ben ki na fin sénpri ten rikonpénsa. Ma kes ki ta faze so bondadi é algu más fásil. Uza modi ki sekador ta da un txan a más pa ken ki gosta di un volumão. Dipôs, minhas, pa ka konpleta nha famozu penti garfu ka pode fika di fora. É sô ben, ben fika ta garfa somenti raís di kabelu pa da un txan. I bu ta pô-l di formatu ki bu gosta. Óras ki dja ka garfa bu kabelu, bu ta jeita-l ku mô i bu ta pô-l di manera ki bu kizer. Kes ki ta faze so maldadi Es ten menti fitxadu Pur isu es ta pensa Lenbrandu minis ki kel é jeito ki N ta finaliza nha kabelu, nton bo tanbe bu ten ki ta adapta un stilu ki ta da pa bu kabelu, pamodi nen tudu mundu ka ten kabelu igual, ne? Sima N fla nhos, nhos ten ki ta kumesa desdi u prinsípiu, ke ten kuidadus antis di nhos deta, ke pa na dia siginti pa nhos ten senpri un bon day after. Mis, ke uzu di ilástiku pa prende bu kabelu di riba, un fiador di sapatu, un lasu, tudu desdi ki bu ta prende bu kabelu senpri li di riba é midjor forma di durmi ku kabelu pa bu kabelu ka masa txeu, pa ka manxe ku kel kabelu tudu entradu asi pa dentu. Nton, kel-la ki é midjór fórma ki N ta atxa pa mi, ma bu ta konsigi durmi ku bu kabelu más protejidu li di riba. Ô bu ta uza bu toka di setin ô un frónha di setin tanbê. I dipôs na dia siginti, é faze tudu kes pasus li ki N faze, ki N izenplifika i vualá! Un kabelu prontu pa dia siginti. Ma ka foi si ki inxinadu Ti ki leba di vida pa bira forti Vida traze-m un tempestadi Ya korta-m kaminhu, N kria un ponti Mano nu ta vive na diskontra Da na duru konta nota Tudu nigga briga rap. Bom é isso minino ta spera ki nhos gosta di vídeo si nhos gosta é só nhos dexa kel gosto nhos compartilha ku amigas ku amigos nhos fika dretu beijos até próximo vídeo tchau. Problema nu ta bafa, é p'es kala ki nu fala. Fake nigga nu ka ta bati bala.